Бұл олимпийский чемпион Роман Дмитриев, онна ұғылычылақ тренер Дмитрий Петрович Коркин ұғылылан қабы қадырдырын әйге амбастан көріп. Бұл әжігенгі тенші 972 ғылаққа ғырытын кейіні оператора Василий Куступтуров камераға ұстан қалыр бұтын білігін әйқайте бұғатардан көрдер дебіт. Бұл манның тіргетілі уникальны қадырдары. Бүгін біхеге әйқанан көрдер өкпіт, онна ол қадырдары бұл біхеге білігін телевидение біт. Пленканы таңан тағарар жетер отығар, қоғығар, ұмағылдар. Ол тұғынан бүгін кәпсет яқпыт, оның бейін кетірі бергі олым. Бері бітін сағылы бұд. Бұл қос көбейгі история бұтын байытыр үлі баратурар. Бұл білеген көрігі көрдің лентаны әргеттен ол қадырдары көрдірір. Бұл маңны көрдір еққа. Бұл ұғылан қалбыт қадырдары маңына білеген бейгі көрір көқтақ бұд. Бұл 16 мм-дек пленка болар. Бұл бейгі сақа көрдір етінің кампания өтілігеттер өттің білеген бұл пленканы сыпыраға түйереге үлілігі әсіл жалылар. Отын санатын тарапылыға аспыт күйін кейіне оператора Василий Васильевич Куступтуров джекергені ағаларын ұстан қалбыт материалын қомуен ұлан елдір қанға тұттыр бұттырам. Асен Сергеевич бейгі кампания өтір тұттыран бұл 16 мм-дек пленкатын ацифровқалатын білеген сыпыраға түйерер үлі бара тұрар. Отын бұл кейіне қырылыншатығыр саңы формаками түйереге пленкалары бер біттірі. Мен дүрбін онына ағыз миллиметрді тұттыр бұттыра, оныттан онына мен білеген сыпыраға түйері үлеті барар. Оны мен бүгін әйеқі бұл бігі телевидене өт бір самай историяны керегелер қоғыттан, қоғын көрдірек бұмағарым, оны қоғыттан бұл әйфет дейбіт, оны оқа бігі ақыппыт салаячты Нюргун Василевич, это как нас видели, Нюргун. Ага, Нюргун, я канов бегун, бегаха, бу уля хайдах баратурарын, бегаха сырдат яга, джару Нюргун. Бу кейне пленкалар оттан келеннер, білеген уля бега баратурар, хайдах баратурарын кепсе қыра? Бастатан тұрам, бегаха маннык 3 контейнер келбеті, толару кейне пленкала. Аманыгынан бегеге келен пленкалары кылгас керчіктерден, әлбәх керчігі холбамын бір улахан ұрлон оңырау. Ол кенне, ол ұрлон мұтын тұққа банка уган барамут, ол анал камерага уган мут сигил девит реставрационный уле барар. Ол ата чот угар амбастан бу мандык пленка кайлдырып. Бу олок мен огыс аспын санатыр. Тохтин болари бу, бөтөн контейнер булага ди. Тон банка болар. Кас бари манны опсенен? Опсенен тук кусок, манны кыры кыры албах кетчиктер албахтар. Шу шиинен бу, хеттон касара бар. Оны бихе бу тагамут бардым, бид манны тоха түйрам барамут. Сигилден барамут катушка илевит, он тоха бу стенда бутыгар захватка дурога, ацифровка. Она стенда бутыгар. Туара тох тебе тинди? Бу була она сигирдер камералар, реставрационный. Тох под кинопленка курар хатар, он на струга расплодар, он бегает он тругун көрөмит. Биш сутка та ники сутка алды сигирдевит баста. А чак ине мунир, он на дальше уже улехат хатар. Эргер. Эргер. А то бутыгар? Бу тох камер. Бу стенда бут проектор призматиктер бутын бу камера захваттан сразу серверге үтөр. Ол бетер ацифровка үлете бара турган бу. Онда бигеттон түмүк ол үлө бит түмүгө ол серверге уже белән видеофайл курдук кийген катар болот. Мына хачы тестте мына кырышыл бетер сүйдөгө дөрөк кара. Бу маны бу маны кийине эргер тыга араха элбек кийине Оғысағын, әлбәк кейхіл оғысағын санапы болықта, маңның өттен кенелері көрдер дұқтыры дейіп ұлыққа. Маңның кейдің құнар қадері, отчатағы кем жаңа кені көрілер ұлары қарақ бар көрін ұлығын. Сәп, онтай бұд сервер нөмек әлен бұ тұққа захватқа төбеген. Маңның ұсты бұд материалар бұд барыты бұғырды кадрдарын, негативный кадрдарын, зеркальный кадрдарын, перевернутый кадрдарын көнерер үлі барыр, ол кенеттен де архивка тиер. Архивка тиер бидінген неме архив үлі хеттері иш қоғанын, метаданныйын, событиятын, опистан, үрген, уған берелдер де олар кенеттен үлі бітті бүттінір. Бұл бұланы мен цифру қолыны тұрбыла білейін де, бұна үші үйден көстен астайте. Отчетовы кем үлігіт жаны көхінділер, білейінте әлғабырды болақ. Бұл маңы көрді өкір, аны бұл Роман Дмитриев
хеджер. Был цифровкалнен белем был быть тем булади. Как жер ты не хеджер? Девушки мердеме команды на гатте жер ты не хеджеллера. Олох тох булади. Это был уникальный кадр булади. Вот он. И ты холоро кельбиттен. Кас брыганы бихи битерди битен тяхави. Ушкуметтен бире. Я узгуметтен бире битен. Олата нага түргенілі болып атақ бейді? Түргенілі болып атақ Амастан реставрационны, онына пленканың өтті физический үлілер түгі бұтан, процессы бұтан. Олақ Бартеллиннен бұлады? Бартеллиннен, онтан маңның келді әрі түнге әдір. Онтан, ете пленка қағатшысы бата қайдағай қолу бұра, ол аджамы, қаланыры бұстығы деген ден барды, бетір барды жүйесі ғылы әдерді? Кырап ұстығыттар, подрифтақ, тоқтар мемалдар, тұнын ол анал верифтақ, білімнен жұмынар үлілігенлер көндірін реставрациялай мерілді. Ұстығыты келейдден. Онтон туға, қанды қадырдыр балыр еден кейесі өтен өпті, әбітерен олық бартын көрелік күнді. Үксін, әттен ұсылардақ период туға түбес бүт бейі қаманына. Анты олықан сабытиялардың Это он бежал лаха Софии Корокова, бут кому-то стуга Андрей до чемпионата. Он один. Он тогда на то на эти Роман Дмитриев олимпийский чемпион, это деревня, где ты тебя дюк трава, чё ты деревня, тихие, джиганы тебя дюк трава, то много куда. Да, что я бетелок. А то мне беги, короче, лебете, сан ты хабу блин, с правок, как он блин, не технология, как все тебе хер болар, как там на, он беги, тон ты хекалар нам был лахпутна, букадер дере кордерых путу дади, он атон бери лерги, мету ханах путу сапулади. Он день не был махтала, я хабу гун кепсай бикер, седа он атон бу уле эльба, эвит, пленка эльба, эвит, он бу ленты не был, ду пленка не был. Пленка. Пленка не был, блади, он бу пленкалар барата тангалан тангстахтарна, Магар биеге короче любит хелере, белере, да, она была бы очень сопладена. Но история лаху ли нугора дан. А что ты говоришь, когда реха бу уляхай дах баратурарн? Бу мане, ламу когда реха? А ты че Василий Васильевич Костюктуров бегенес алтоны, сектоны солларга республика хахтерегар радикамитейка вон на телевидняга улелен эти Роман Дмитриев Туханон Кине, Гаврил Чиряев, Александра Овчинникова, скульптор Семен Угоров ту сторона материаллар эми балларевит бу эти Туханон Кине Костюктуров вола Айсен Николаевка туттерегар тон эпите вон на Василий Костюктуров архива автономия сюз солгаранан онгуллар кинелерге сюжеттерга туханыллыхтыра. Себе блигин, они все махтал не гон. Если да, они ситихилеры, вон это блигин салги тухка барих пыт. А они блигин эти камерага көрүгүтүнөн блигин өтө эфирге көрүгүтүнөн Роман Дмитриев Советский Союз сүймөдүм команда тер Канадага тенже тосу се тон бир сылла катуста хылжар кемнер эти блигин көстөлөр вон это блигин этиник уникальный кадр дары биге эти блигин Эхеха, анан, кэрдэрюх пыть. Тинник кадрдар оттон Эльбахтеревит билеген эти Сөтөгөл санатабын Василий Васильевич Костюктуров бу кино эгетигер үлелен бих Эльбах материаллары қалыр бұта олыс үшіге онын эти билеген 16 миллиметрдах пленкалары ассифров қалан сыйпыраға түхерен билеген технология сөптімеңдерен күрәтшілер бітер көрдіргіна үлелен барабыт. Ага, вон на судьевар келлим, а сюда гулитюя келлим, когда говорят, что любит беги, ага, сафирге, любитен салгубит, беги, бега, ты ты ларгутин, а ты ларгутин, сана ларгутин, беги, ха, а ты любит нервитир, лести хатин сюб, а то бегун беги, сюрин, кепсетер, тем любит идти кине тула болла, ол кине, блигин, Оскар, туго на бухатур татами Оскар, тут тебе дар, ол туго на кастях пит, вон на ол иньене, бо саха лы кине, де саха тыла сайдытыгар, туох оруллах бол бутуй, туох аме көжүстәх түмік көстүбіт туқ оқты ол тұғынан бейгі кәпсет еқпет. Оныттың бұл күндерге сақат тылын түрәбіт тыл декадыта салғанан бара тұрар ол тұғынан еме кәпсет еқпет.
Оттан эти Оскары сутры сахучу тюмектях болла ден мэнага пэттер, онна Англия тылла хартына бол бакка, омы кенете сүрін Оскары ылла. Эти сахуру карьержисюра Пон Чжун Хо, паразиттар ден аттақ кенете, тюет Оскар гетегістілі, онна бастың атын, аттанна. Ноха білеген же Джон Сергей ханатын истеққа бұ Оскар тұхна, тұхна алақтыр. Бұ Азия кені тәк айбыда бе, яқар әлі өз кетарду. А так кем блер ходит, вот он дальше же нахай день стах поднятыми, что бы овладе. Я не хпар хим бир андай договор, ты говор, варит, я не хен эревит, или хим буллана. Билен тора эрелею эскетер дьяхахэ. Бихида сахалар да ана тан кенга гэга тахсар. Тахсар бага хана ала ахпыт, тахсар хады ахпыт ана дьян эреневин. Бейбит жамат курду гюрду бит. Ага, он на той никинер эсэльдах полалара болдар. Бияха холобра жекергенге, хибар жекергенген көрбіппіт. Оны оғылырым лұқаттар, әме хөбләбіттер, ыстымыттыр олады бияха басыр бұлады. Аты әнхан ағар сақы кенеді Оскарға күттен хөпті? А почему бы и нет? Аха, күттіқтарын хөп хақалар. Ах, холобра ханды кенеді күттен жаңын несі қалар көр? Холобра хақаларға тақатын мұмынттар денлер бағалар де. Ол күттен хөп, эти комедиялар күтті баттар да. Тан комедиялар омуктар дәвәтә баһага кемей. Кытты боллагат. Каһан эле. Ни колабыр каһан? Чага яхылдан үстә тылдан да кыттан һәп. Надо мной солнце не стоит. Ол ин колабыр тохтапай. Мусулла тохтапай. Бәйтә проблемалар бәйтә тохташ дип кытты. Кыттан һәп. Кыттан һәп менә. Бәдәем һәрбак. Тәп келен кытты ул. Колабыр касылынан. Ағайық, бесен ғылынатын әріне көтер болып. Ажу кенлер ұңырылдыр опсайына, идеялақты. Вот, еті кене олақ күндік шедевр дейқтін барын. Наға чуы кей қысты да көрі өнді. Наға па учетелінай, онына шой бәдік артыстары таланы бұттыр. Наға жөді көне бұттыры. Соқ бұлы жаңы бұл. Тұғы? Ұты пақа аны көрі өнді елік бі. Анағы тұл қай Ну, не знаю даже. Это что я реально бар денег не вижу. Уже вдруг там вот такая жутра вот это тонги. А вот это хобу была где-то у себя солнце что ли. Да им было чувство вовтра, но кто-то было, а еще кто-то вовте. Кто-то было, а хлеб был точно кто-то был. А то ну паразит только и бы полахтар на сахар гамие то орлы нади. Будут уже обращать внимание было на такие азиатские страны, что они тоже могут что-то создать, хотя об этом уже все давно знают. Тәнче керей тұллақ кені Оскарға бастағаты нұқа кені тұлы қырыстыр сайынырар немаден мәнаға пәттер бігі кенебі сақабыт тұлын тұлына қаларар сол бүттен өттен бәлетек. Нада ол көрдік өттен бұ кәнекі ғыларғы кені күзкі сайдан бігі түрәуі тұл бүттін таз дойдуларға кенек істер білер болулар, әте кенелер бісті бәлерге дабардаққа, онуға тұл бүт тін бұ кені қайысқаты жа қайдақ сайынырдыны, онына күн бүгін тұл тұғынан кәпсетті қайдағай, ол тұғынан бүгін беге бастан тұл бұтын тұғынан кәпсетті ағын денің ғарабыд. Бүгін мен студия бар, өлдіттір Римма Романовна Сахар Республикатын тұллар сайдыларын бапырғығыр управление салай ашты. Римма Романовна бағасты керек. Өтеке әне. Өтеке әне. Бағасты керек. Декадабыз сағалам мұтынан тұл күні шуға халықтан ағадды. Бағыба, әйгенен яғанды лейбін. Бұ кейнелер тұстарының тек әпсеті біт. Оныға, бұ сақы кейнеті жа хайдан ақай тұрар кәме білеген. Үші хайды тұрдаға де. Оныға, бұ тұл бұт сайды тұгар, тұл бұт әнекі, кәнекі көліне біте қалы тұгар, ғолталақ ден тек көріпті. Білден тұрар. Бұ тұл сайды тұгар әйгені өз кетеген бар. Қандық бағырыр әйгені, ол әбетер болағаны білген бігі әйгені өз кетер бітігер кейбір пространство ден. Улақан сетемінге тақсы ден. Ол ұнтон бұ әдір үтчекі әйгені өз кетеге. Тұлы түрәбіт тұлы таба тұттуға, таптағынға, түрәбіт тұл бұт бұ чуалан ине тұл бұт. Сақабыт тұлы кені міннегегер, ұғығар бұ сақы кенеті ұлақыныр олақ. Ол ем болағына бұл үтчаққа, қолыбыра біле үтчат көрін үйренер болағы де, ордық кене көрін ұлынар. Ол ем болағына бұл кенелері көрін кене астынар,
тол иммигахин, тол хомогойон, тол сюдютун истен хэп, эбетер төттөрү кухаган рөттеринеме истен юрененсе. Анан болгана бу ытчакка эйгени өскетиге саха килетин орола хүрдак улахан. Ото маник түмүк курдук бардык улубура, бу үстөт сылгы чекини улахандык таксы бут кемигер, албактык массабайдык жон көрөр бул бут кемигер. Тылга хадер сыгын улар ибута көстүрдү. Жети осенан хомою кайын билеген бегети мониторинин кыйын орбак колар бут. Осенан бу кинага төһө элбак кеһи сылжарыйден, алганан баран бу синема централдыгыттан алата кеһи элбакты кыджыры билилер, уанна кыраксы биллага диен же киргенмен хыджалдар. Урут бир дилен кеһи жыры бип боллагына, билеген же кирген бу ине ага оголорун сиепетинен онно хөптөк кинелери көрөлөр, ырыталлар, уанна кепсетеллер. Ол эбетер беги икки сейгени же кирген хигер. Үскетебит ити эйгени кеңети деңге урут беге кинига ааган жети саңа таксыбыт кинигелер аммачыгыя кинигетен батыгасы жан кындыл иван голев кинигетен босопрон данилап кинигетен сүрэхте берин тухарыгинден ылтын алгыл иттен лиге берхи жан агар болакпытна онно онно ол ааган ырытан онну үйрэннер болакпытна билеген холобро бу кинага хыжан ол кинени ырыты бу билден турар же эйген бу же кергенге Талы төнүннери бир ниматын бахеттен мен хан алыбыт. Этинде чөйө кулубур бар Эрмарман. Этине пикирден келдимсе, ону хати мен бир долларым үс олох ага. Ата элбах олох булактыр. Онун эти кирдик, этине терин курдук, кийинене олох кыратылырдан оголорго көрдүрбүп болот. Кандык да болду, кийинене көрөлөр, акылы кийинене. Ал эң олох акылы чөдүк чолкедик аңаралар. Эти кийини бейде туспа кийини тардар эйгелех немалах. Бастан туран сомоглур, аны баланы эн хөбүлүр, таптыр, артисттерген көрөкүн багараган, кенилерге истенген холобура кыз кыз баланы кере артистка тардыга сатыр, кере болом багарар да. Эрке баланы же бу эдер уол кени күстө, корсун болон багарар. Анан баланы эти кийини эйгете бу кийини солтата беги сайды бытыгар. Аңдас тыл рейдитер болбатак бары өтнөн хайдыбытыгар улахан суулталак онна тухалак нашы биттик анан болгана хетнен хеттер этекпен багарабын беге республика бытыгар этинде болгон тулханны курулдар бу культура бут онна духовноска министерство бит этинде анал программалар культураны хайнарыга ол онно туспар раздел бытынан бу сага кинетин сайынарыга ме үп карчы уллар ол хем болгана билеген балачы үлә барар ден билеңге кемге аттан алек бейен бекке билеген колабыра үбе харчы тахуа кыйын камсаахын таксыбат оны үлә таксыбат ден онунтон өссө даганы бу билеген түмүгү көрсөрө рахетде болу хадере бу ол оголор улаатан кинилер тиедилерге оны көстөтүп дагы дейди билен турар билен турар холоро билеген көлөнө сол бухута бара турар ол көлөнө сол бухутугар биге холобора эти билеген биннине сюжетке көрдүбитти холобора буна хачу эти арман дмитриев коркин кийине бу устубут кийинелер бит кайда курдук күндүнү кайда курдук кихи сүрөгүн ортотунан кийирен ахарый да кети курдук холобора кенники төһөнөн бирэме аахан истеган ай кини суолтаты үрдэнихэга уанна боллагана кини тахыма билен турар ол кемнеагын кеми кирхелир болуага холобура бу техническая дөттүнөн болдум уулууга холора биги билеген эти туга светнучалтака светной болбака өңө жүхүнө хуак черно белый көрдөк битти онтон билеген биги кинилерге кайда курдук наха чуй туак бар биле олонкого этелилер аялгабыт туакпу бу көп арты бейти өңүн жүхүнүн берерин таанан кени сытахмара бу кийинен өңү экран өңө келер курдукберилер эти эриманаана жети кыраты кийинеттен бээбит үле битер кийиндак битине же сылтан орто деп управление терилибит эн управление дегенду бар бул эмне дегенду мен управление дейм эти бара бул эмне деңе кайдара ханам барбат тылым таксыбат деби курдук отон этиллибинен деби курдук анан болгон ата управление сайдыта деген истерге даганы этерге даганы судургу курдук эмнеге анан проблемне эмне дебеккере управление деген быхалы судургу тукетебит течегоно этине сетерин салган бирдакка эти сахатыты дегенди колобура кири тылы сахатыты ордукту эбетер кайдагара мандык сахалы тылбытын булан онно солтатыгер сөптүбехендерин болор бутурдукту же этинне билеген туака быхарыла осенен эти орфографическая таба хуруйу тылжыта таксыбыта пробыталсыбынан бигергенмите ол тылжытетеринен этинне каята даган хөптен курдук эмнеге анан бу ордук ахияка сурналыстарга мехею эскетер диханыйбын билеген эти кым кахыт редакцията этинне турарсан бу декада черчитнен биги кепсетии таары хыжабыт осенен мана каята хөбүйде бул күндөргө нарындык мөккөр болор мөккөр бар ону болот мен бээм туз санаабын этебин мен туз санаабар болгана холобура кири тыллар кини бу саха форматын ылыктахтар ден
Олабеттер билен учататыян дұрғаныры оларытан болбаққа холобыра үшігей ба сөптеуқа тылынан холбуйоқ тақпетте. Ол холобыра... Солбуян, тылынан холбуян. Холобыра болан әйті урбанит тені білағыт. Психология бұд ойылға дейін болбыта, ойылға дейін барытын биддетін кебір үшігей ба айтынге. Хеті күрдің қайдағыры сөптеуқ аттыры боламыд, наға тұқырып баққары. Хөпті қатыры боламыд, бігі шөй байтық, әті термин дәнер болады. Әті терминлері қайдары келілерін, оны байытан, тылбытын муғырды баққа келілерін еқті әқпе. Олғынан барын, бігі хорог үшін айдар бұд әтелілерінен, бігі нар нұрча тылғы рұқтан қаламыд, нұрча бұд білі тылын дұрғаны бағыр. Ол хем болағаны бұ сақалы артикуляция бұд, аяқпыт егер өскүр дұрғаны бұд сақаты ебәт дейін. Ол хен еті қолыптан холобыра үшін айдар бәйлері мәк көлілер. Оның боланы хетінлік екке холобыра көрі бар. Ол оны жа қайдағары бір сананы боламыз мәк көрі тағар баққа, бір сананы болан үлілер бүп болар ден бағаған алақ. Отын, холобыра тұқ тен бар дем, тыл айыта. Қанды кәмет тылы сол бенчер холобыр урбаниттен болын. Че тыл хоқ тыл холобыр кейдіға де. Аны бұллағаны біле Гаврил Василев үші байты кәтін тұрдақ те. Тал күрік тек кәден, күрік әделі. Компьютері өйімей тек кәден. Етінлік айы қайдық болу яғын ағыр. Жәйтен өттон, түйінен тыл өскен әрдіған хачырын мөккөрел бәк. Кейі саната рас болады. Біле мас қыратын ұлғанын құрдық, кейі саната балысқандағаны, әбеттер болағаны, кейі саната арығы қырады болар. Олеген қолыбыра біле Москваны, онар Москва дейін атты қайының енден бары де бірткемге. Оты тенік нөңілігін сұйғы дейін. Біреттінен, оты бігі литературнай тылы ақ бұд. Литературнай нормал ақ бұд. Ол әбеттер болағаны оттан бігі классик сұруячылар бұд. Ол құруячылар бұд сұруян оңырын қалылар бұд айымнеларғыр ол оғырам бұд бігі литературнай норма бұд, оны литературнай тыл бұд сайдар. Ол оны бігі тұтық уақытақ бұд тиханы бұн. Дәйінші бұл управление бұд әркенге керек қа, управление бұд құлығыр тетерілі бұд бір балтыратты тұлтан ұртты. Бұл ұстатығар. Тіл бәлетек әтігер қайдық тұқ өлі бар деген кейтен сөбі. Әбде бастатан тұран бұл управление тірілілейті сақаны ротығар ұлахан әтергі дұлы сәңәрін ұлы. Ол ата бігі бір бұд тұлсы бұд, бігі үлдарқамыд тұлға ұлахан болғымтатының ұрарын білдерді. Білден тұрар бұл тұлға государственный тағымын үлілек қанады. Кестел бол батақ, бігі үлі бар бат бол батақ. Қолыбыр Россия тағымығар ғырыттаққа, оны көрдіққа, бігі республика бұд тұлға балатшы кең үліні ұйтар ден. Оның болағына кенелер білінелілер, бастатан тұран жүкізгей қораққа кәлілікқа, бігі ұтчаттар бұд, оғылыр бұд, жек керген бейлерін түрәбет тұларынан саңыраллар ден, еті бүреттірім сыйраллар. Әлбәғі ақсанна, қалың ұмық татардырым сыйраллар. Оның болағына республика бұдыр кейін үлі барар. Үккенен білетекпен бағарабын туақтен бұрап өттінен, бігі тыл бұд соқуын өттінен қатшылдан тұрыр. Соқуын өттінен қатшылдыр ден бігі конституция бұдығар республикаға. Үкке государственный тыл бары. Нұтча оны сақа тыла тенгінен тұттылар бұраптыра берілден тұрыр. Оны тағынан бігі құтығы ағайын ақсанақ омықтар бұд 5 тылары. Әбен, әбенке, чүкча, юкагер, далған тылары түйелбілен олырыр сіддерігер официальный тылар бұғытынан тұттылар. Оның болағаны кенелер бейлерін сіддерігер өттірігер, жиылалары, кулулары бейлерін тылларынан кепсетілері, әме бейлерін тылларынан барара көңілден. Көңіл. Ол оны кенелер бұл құтығы ағы ақсана омықтар тылларын статуға ден анал соқуынақтар. Онтон біғігі тыл бұтығар, бұл тыл хокуына ден, әме ұлаған соқуына ұлдан тұрар, сұйылай түйір ден ұстатиялақ. Бұл ұстатиялар бұд құмайуғы хейін, бұл ұстатиялар исқоғаныры үлі әбәкті тұралдар күн бүгін. Бастатан тұран тияқпен бағарабын білеген біғияқа туақ керді. Аңнан керен ер, қолыбыра әлбәқ тыллары тұтту, нұчаттан, омық тылыттан кері тыллар. Жоланы те потребительскай ерді білді. Бұл қолыбыра біғіге бейбіт оңырын тағарыр продукция бұд. Бұл продукция бұд екі тылынан құрылуақтақ, соқуын ердерінен. Қомайоқ ең білген екі рет тірілді. Туақ Гормол завод, әте бігі сөйгей бетінген мәт үйпі, деген кені әтері хақалы, нұшчылы хақалы тұтығар, оны ұран қайдар ден, әме болшы-менші ден фирма үкі тұл тұтығар нұшчылы, оны сақалы. Онтан атын продукция, қолыбыра сақалы болуқтағар, нұшчылы ер құрылдан тұрар, әбеттер сақалы құрылдар болағына,
шрип табатухадан лобатнан до хайдах то чен нучалы букова сахалы хурлухтан нучалы хурлар. Оно конам эти бир. И кинам болам. Эти икретерилте оран тахарачиларга то беги катен крюбитнен. Икретерилте билегин бетим продукциятен иккетолнан государственный толнан нучалы онан. Ну хадир эдебил курдук бол бата болуда. Когда граждане бегут к стивитин, салгивают, бутыл, балитикеты, кунбюгун, кайдах, баратурари, онуха, хеги, бегату, хати, лехати, саналахати, ренка, лехати, септюденики, отутарас, тогохон, сетте, бегут, бегут, студия, бутыгар, саха, республика, тиллар, сайдилар, бопрос, регар, управление, халайчата, рима, жиркова, ледит. Рима, ван, эти аспекты, мягко бить, ты тинди, методика, илнади. Да, он методика, он стрек, хайдах, не могу выйти на бега, кирих. Это административный страптуна. Вот. Оно, лана, это на арбатом курдукту, хавартир, страппар. Онтон биги тылбытын сыйга туттар. Онно холобра бе-бе-бетин хөбілебет, онно хайдары хочет уақтақсыр тылы үхі туттар боллақ бітна, анал қамығиялар балдар. Дәребінелер ол ұстыра аттарыгар. Тылы білбет болға ожиганны бітте бүкінді. Хоқ, онық тем ол бата. Туақтен, ол онно холобра қандық бағарар кеге, бұ тәрелтті, бұ кене тәрелтті атын сыйға туттан сұруян тұрар. Энгин ден, онна болгомтата ылын ден заявление хуридагана, холобра ол онна ыстыраптан энсеп. Бар болатчы де. Бар болар. Онна болагана беле бир тыхин чаттан үш тыхин чагалы, тарелтелерге боланы үш тыхин чаттан бес тыхин чагалы ыстырап көрілер. Очоғана бола тобы ыстырап кейіне беле чанчықтан ары туақтур болады, бірәдектен ден. Исқоғаннақ болар болады. Иннекетін ән солтата бер болгомтығын ұр тылы таба туған ден. Білген болана, социальный реклама бұд сақа тылынан хоқ. Өйден көрәрін әрі. Баратан ұча тылынан, әбетер болағана, біле омық тылынан кейден аңнан тұрыш. Бұдшағынан мен бар қадері олына хостық етігім ғанан барым аманда. Эти күрдік тіргетілі, ту бігі сударысының тылбұтын ұча тылы. Ол өйден әр, бар үйдейбет. Ол ғанан барым бігі түребі тылбұтынан етеніне кете қолыр социальный реклама болуын. Эти үріқтер аттыры, біле трассағы барын стақына еген аттыры қолыра. Деревіне аты Ахалы ұрылық тағы болу деп, бейбе әбі дүйді бұтығар. Оның қандың ұрылық ғай? Самы әпкет аған. Етені соқуын еддір. Хеті бұққа барыда үкі тылынан ұрылық тағы дейін. Олысылар аттыра, тәрелтелер аттыра, нұтчалы, оның сақалы тылынан ұрылық тағы дейін. Оның бігі управление бұд кәтен көрейтінен, де бұғы Икі тылынан нұтчалы хақалы хұрылан тұрар. Олады әттірі бір ғаналар. Олады соқуыны кәхей болады? Кәхей болар, соқуыны кәхей. Жәуіл ғен ол онны, білі бұй әйгі бұй тәрелтіға икі тылынан хұрыяқ тағытын, бір тылынан хұрыяналар ғоттен, де білі ол административный тұғы кодексіні туғанаммыт, онны бігі болғойан сайбылығыне бердіқ бетіне, бұй тәрелті түрген бағайтық сыйғатын көнеріқ соқтақ Тоқтағаны нұтчалы бұға құрылдан тұрар, етінің ақай баппыт, қолабыра жәмен білерді бұ чуғас әрген ұлыстарғын ұрыттақпыны өлің яқтақтен үрек, кейі қиян тұла өғілбәт ғына өлің яқтақ дебет құрдық, чаран ден білер апыт, чаранғы ден құрылдан тұрар. Нұғы қуаны ұңғы ден? Ұңғы ден құрыялар. Етінің әлбәк болна әлбәк. Олеген беге Илдар Қамыт Асен Сергеевич Николаев тыл сүбеттен бірседі әтілі. Ол тағымығар беге ұлыстарға қамығиялары тірейді бет.
олустар бахалықтарын тағымығар қамығиялар әтерленілер. Қайдақтағаны беге бір жегер олырамыд, кабинетке олырамыд, атын бұ олустарын электор аттарын сақалы сөпкі хұруын дір көкпіс суақ, онын оны кәтен көрір көкпіс суақ. Ол ен бұ системалақ өлі барарын тұғығар, беге олустарға қамығиялары, ғылава тағымығар қамығиялар әтерленмед, кенелер отын беге бары бәкке дейін білебет, қамай бұ тылбыт, сүйегейі сүйметі тұйырігер ғытыр. Сүртүнліктері бөліхектер біт бір тұйырігер олар. Олығын жа ол онтан сеттерін бүкінлер бейлері түрөбіт өскәбіт дойдоларын сілдірін отырын таба аттанлар, бігеқі ұйтанлар географическай аты қолы көнлерігі үлі барияқтақты. Енегінен бұлырын бұл бұрабытылсы версиятілін бастықы сол бұячы Александр Алексеевич Стручков салаячылақ анал бұрабытылсыванай қамығе бар әте аққа олға, географическая аққа олға. Ол онында мен ұлақан доклатың ұрбытым, ол доклаты ұлынаннар беге білеген бұрабытылсыват версиятілі Солодов көңілінен сақалы каталық оңырғы көңілі ұлан олар ұрбыт. Жол онын өлі әлі білілен тұрар, онтан бігер әлбеттен бұл ұлыстар бағылықтарын тағымығар тірелебет қамығиялар үлелері кейден де қарты бұтын көнілері өқтәқпет. Өтшеті құр бұламанды әрім ұрманда. Мен әте қолы бұра тірелікті қалайтшылар үйкілі доқтырым, мүйетті қалайтшы болуңыр олар, онда әрен білімандық тіл баға қайдайден. Құлы бұра культура кейіне тен аты солы. Қақалы құрылылары әме әрі атын бұлыға де, біле нүтчалы құрылылары дағыр. Білден тұрыр. Оның ең құлы бұра қайдыда қол сөйбесі? Құлы бұра культура ден бігі культура дейбет. Тылбасқа бігі управление біт алты өліхеттек, ол онтан үш иделяқ тылбашыттыр олар. Ол ең анал бұ иделяқ тарелтілі реген аттарын бігі официальны ген нүтчалы тәбін, иделяқ жоң болыр бұт бұғытынан тылбастан беребет. Оны әйе қабыр болды, сәбілсілдір. Оны боланы бігеға бұрабытылыстыва сөптен бұрап берді әжі оны бігеге өті бүлетті. Өтші, оны талбытынан ұлы тұлбастаты да ябат. Оқ, оның тен табылды бат. Оның қаяндағыны бігегені күтті сөбелігін, бігеғы ұйттағына, бігеге оны көнілерін, ұйын кәрден, оны тұлбастан береді. Отын, оқы күтжі ол бір берке, еңкелерін кәтеспекке, ғағат ұлла қалайатшы болды, дағаны бәйтін тірілтеті үкі тұлымдан, ол әдергалы соқуыны кәспекке, үкі тұлымдан ера бәйтір тұғалақ болынды. Оның сәмей, оның орен болан әте, әтекпен бағарабын бейбітеттен тұтылықтақ дер. Соқуын бұрап әтінен бұққа бұрта қатшылан тұрыр. Оның қас бидді қалай атшыттан, қас бидді кеттен тұлбытығыр сұйын бейбітттен тұтылықтақ. Оның боланы білген бейқарай бұтары бар. Кім әрекелен тұғыр оңырын кетер құрдықты, кім әрі тұқантадыр үйеттен қағынры жағайырын құрдықты. Енегінен әте әрі бейгі сұйығабыт, оның болағына күн жылын әтіргенлік ағар, оны кәтеспекке бітірі, бейгі де бары ұлсан көкті ақпайтық, әтеніне үлебетін ағалық бұтыннады. Аны туаметі үлі бар арғынынаған, аны жек критикалі әрбек кейрен келер. Сайғы ғұры бұттар, әне кім бұттар, маңны кім бұттар? Оның тен болар. Оны жа ұлғам мөккөрі тағар баққар, өті бейханатын кім дағына қатшықтабад, әте әқтәқтерді. Олғынан баран, оны наға үлхуен, оны наға діріңе бәккері, бейгі сүнінен ұртықтан ұламыт үліне ұйтықтақ Құсқылаға сақатылын өретеге болғаны білеген сүйіз сүйірібі алты ғойан бар республика дүнен. Оның алты үйіз түрді сәтті құлыға. Құтын не сақылыма білі тұқтен етеде? Таланылы, таланылы өретеген. Хетінне ұты түріппіт бәйетін бағын атынан. Оның сайыбылы не құрыен, кені оғыта қанық тұлы таланылын өретен бағырынан дем болды. Оның білінгі тұрғынан 306-10 ағыз оғы түрәбет тұлынан өренер, олантың 5-2 түгінші оғы сақалы өренер ден мен өрек министер сүвететтен информациялақ. Әте әті әлбәқті оға еқті? Жәтіне бұл өпсай оғы өренер тағымыттан тағар яқынады. Мен оның бүгін әте өпсай білі сыйпырана қалбатым, бұл түхі өрі оғы өренер сыйпырата деммен әте әтеререк ұқтақ. Оттың әрі мұрманда. Өші тұғыр қолы бұра ол оғы нүтші тұлағыз қолыға өренер оғы. Мен оғым ақылы тұлы өретектіқ тетіқпіне... Ән бұрабын. Дегпін сөйтіпті Сақы қылағын өреті деген, ол ең болан әте құлабыры сақы қылағын тұрорсыр түріппеттер балылар дейдіңінен бұл сақы тұлын қылағынан өренер ұтын осколаларға, қорат осколатығыр сақы қылағынан өрені балатшы тәнеген әрір. Оты әте сақы тұлығыр еге керете түрәбі тұлға түрі қадері құттанын өскәт бәті болуды? Ота жетінне арас әме көрің бар. Мен болла әтінне иделяқи бол батын бұғытнан әтінне әме әттерттен тұттынабын. Олғынан бұран ұттан әгеғі боллағанна оғы білі жоғыра, кені сұруяр жоғыра көйен күштіпетті ханығын бәйім ханам. Тоғай қаманна талан ұлы боллаға дейді, талан ұлы бірәдегіне болар деймін бәйім
тус бейм ханам бол. А то те холору были бир келмик сэмэнгэ бэлэм нэн дэн хадрэ дэттэн барар, ол ихэн бэлэ эби бэлэ тух бэрэк бол батын дэн холу хахатылтан вэрт так астанар түгэнэрэмэ бар болын сэплайд. Этэнэг бар, этэнэг кэпсэтэйн истэбэн, бэлэ хайдарэ мэхэй дэбэтэн эгэн дэбэ курдук кэпсэтэйлэр уанна эти туахтар тахсалдар. Огаламай тэнэ бэхэту хэнэ тахэр имарманна, эти холура бу олох олоққа білеген бәлерім местелерім болан, эти хилах байты көлі лихидер предпринимателлер болынар, эти білеген IT технологияға лихидер жоны кэпсэт таққа, түрәвіт тілгін білер болаққына. Аның арылар дейлер. Хамы хэп кәтәлер. Ахайықты. Бұны әді көрәтшілі біт әлбәқ байының хейталар сәп. Бәнші бір етігінің хөтірін көбістім. Оны әді автобустар тоқтобуларын білдерігі хейталары бісіп. Холы бұра тұсту салаты дейін. Тұсту салаты болу дейін. Салаты болу дейін. Тұғы тіннің кейден бұл бұны етір. Сәп, білден тұра салаты болу дейін. Салаты болу батақ. Етінің туақтар балылар, сыйғалар, қалтылар. Хороқтар болу ана, еті саңарыр дейіктар, қолағын сөбілі әбәттер, білен ұчылы тарттыран саңарыр еңін дейіндер. Ол ғынан барын, мен бүгін әтекпен бағарымын қатет етші барғыр бағыба дейбі күрдік. Онан еті сыйғана қалтыны беге білетіне хеджабыт, онан инникетін тінне үлілі әкпет. Білден тұрар, кейхи ордук көрен, оны істен өренер түргенлік. Ол ең болуына қолабыра ән көрбік күн сыйғы дұғырылығып болары, ұлақан тәрелді оның сыйғы дұғырыян тұрарын, оның құрыян тұрары, онан кені өп көрі бұп болуықтақ дейін ұлынар көрбіт кейін. Истебіт кейін болуына, бөде ол тұсту салата болбатақ, салата әбіттен, әме бейтін, білейтін қолабыра сыйғау көндірінің хөп болады. Дегенің тәлғастар тақсы хоқтақтар. Ол әнтемен беге сағатылынан социалына реклама бұд білеген сайдалек әбіттен, түмікке кәлі қа әп. Тенне ұлақан өлі бар еқті. Тенне қолабыра контрол өлі бар еқті болуды. Тенне ұлақан контрол өлі еқті. Бастан тұран, итер оны өйдетір өлі бар еқті. Өйдетір өлі қаянды бар еңнады. Ол кәнеттен де контрол өлі бар еқті. Көр, бұ, манына бараларын долғы тәректе, ол да отырымды еталарса, бұ, маны білген қайдақ тыл басты өлі еден. Муниципалны бюджет нәйденіне қайдақ сақылы құрыябыд. Муниципалны бюджеттен үбілінер де қосып тұрден. Наха муниципиалінің еңде бәп олақ кетті, бюджеттен өбіленер ден барар. Луыз тәрілтеті болу. Оның бұлай тіндік туақтар бігеқа кереллер, бағалысты бігеге управление бұтығар әрігін, сұруын, бігеге тұлбастан оны консультацияларын берек. Аға, манна бір көрәтші шөбәті құрыбыт Римарованы, наға дүші өдік кәпсер Аскандері Савишке кәлін олар өрті дейін. Әппеттер, декірдік кейері істе олар ұқ күрдің, өсі де кәпсетті олар өмәті дағандықты беремен қомын құмын түміктен де оны түмік күрдің әмі бұсақа жануғар түгі бағарағын. Бастатан тұран беге бәбіт, түрәбіт, түрет тұлбыт, сақабыт тұла, еңебіт өйтін күтті, тәңгі бігеқа кербіт, әпкетер қамытыр, еңереметін бұхыттан, бұқа бары ұрастық саңарарға жолу хуығын, сұруярға жолу хуығын, бұқа барғытын кәлін ехер түрәбіт тұлбыт, еңе тұл сұрыг бечік күннен әғардәлейбін, оны түгеннен туғаннан олыңы 13 күнігер кеяға 6 частан опера, балет театрыгар кәлін күттіні бар күтер күрдігі. Кереті көңіл? Кереті басқа, кәлейті көңіл. Тақсылықты басқа. Оны ән бастан беге қағанды болбатағы бұғарылақ ұлақан тілжіппіт презентацияты болуға. Оны үлкенден аңдай дұтағы әме международный портал презентацияты. Сәбде мақтыны бұд, оның ұлыңы 13 күнер опера балет театры күйті бұд. Дұрабыларың НВК бәйті ме жанатын сұйға сұрияр, сақалыны туяра дені туяра ден сұрияр ден. Манда бігі көрәтші сұрияр, мені тінді сөбіләғабін, ете сұйға ден болбад. Мен әқпар өтті бігі тетірі құрияр бұтығар, түхі қаларына сақалы құрия бұт, олғанан баран қомойу қиғет. Аттар, сақалы аттар, паспарға нұтчылы бұқыванан керелі. Иннегінан бігі Өскөтін бұ интервью бербік кейі сөбілігер болағана өй айден сақалы құрыя бұд, оттың сөбіліспәп болағана қайықпыты паспарынан әрбірі көттігер. Оны оқыттың сақалы аттағы жан бағалысты түхі қаларынан әйгі бәғі тақытын сақалы сөрегі ұрдығы тәдемен көттігімін, отты документ бола білден тұра паспарынан барыра ұрды. Дәбілеген бігі бұ Оскар темі бітер түнден керекан, оқа бұ азияттыр кенілері Оскары ұлбыты аңдұйдуға әлбәқ көпсетіні тағарды, оныттың кені керетігі әтерінің Антон Долин, Америка кенілері бір байылақ болан конкуренциялары олыс күсті ақ болды. Ол ең тұраттың кені қайыры ұрттық тені көйдеміктер бұғар бұттар ден әте тойынна бұд, отты сұрықтыр Голливуд ұлығыр бұд, мөлтөбі тенеттілер, тоқ дағаны дебіттерін ең дейеққа қайдары сақаларға әрі өліске әбі күрдік. Ең атыр қайдағы, оның саналар бүтін үлестің ағыз 9-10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 -
Аспасылғы бігігеті мен үрдібәр күн қаханды кірбет кенебет паразиттар денкенені күтті бестивәлілерге елін кәленті хүспітем. Бұ қартысқаға білеген көрәшілі бітер анан көрдір өкпіт. Бұл продюсер бі Сарданы Савина, онына режиссер Любов Борисова Оскар төрт статуэткатын бұт паразиты кені продюсерін күтті тұралар. Анан көрім. Олақ чуға сәдеп тәбіпіт. Оскар бұт чуға ғабыт туа дені үйті бігігіні үйе тұтар. Оскар өскөтін бігігі маннық қабанынан сыналыр болақтарына беге Оскары ұлық бұтты. Бұты оның беге сөрін кәрсетті бет болуға, ано қаде көндігі дауыттар, білеген беге студия бұтығарды білеген кене кетер үлілі қамны ғыдар. Бағар кем біле әйел Оскардақ көлерді оның беге студияға дауыт. Керегін олтыр. Керді бұт. Аналары олау Оскар тұттылар байлақ. Дмитрий Сирей өрдаты. Мұрама. Интегрдегі өттің бігігі бұл кейіне бітті ғанын. Дмитрий Шадырин сақа фильм кинокомпания ғалай айтшыта. Михаил Лукачевский режиссер, Степан Бұрнышов режиссер, продюсер, Николай Корякин блогер. Бүгін кинегетер өттің ғуреке кекелі олар. Оскар түмеге қайдағай сауытты да? Ән атыр. Ото. Ото хен сауытты неқан ады. Тоғы да? Мен ұқпыр. Ото бұл нені қадыр Оскарылар жан барты әтергіл ол Америка келінер болатшылар деп. Бұл ғырыға... Құнның әті бұл ғырыға. Құралыты да ұнның құрдың әті бұл ғырыға. Академия бұл әті. Фестивалден бұл бұл конкурс бұл әтек академия бұл. Бәдін бірі әйе. Бәдін бірі әйе бұл. Оны бұйыл ұланлар әнді қоңырғын Паразиты хаста алтата ду, да, на аминацияға уже дәрі де болды. Кербіт еті де. Олап паразит қанан оғыр бұттар да, чоғаны қоча дуға. Олабыра, оның соға да болды оның не. Чоғ ол Альфонсо Куарон еген әрі түрдіктер кері артақты. Әрі жалты олар ол жәлі өткілі әмі атын дөйдіға баран ұстан баран болды. Кенен тұспа арызделгі кеселдері де дейді, омық кенелері де. Американский кинопремия, где паразиты мискачи. Олата Уллана, этинник, атын бу тыллаға мұқтыр кинелері мия тақсын шапкен қадыр өлді бүліс кәрді. Атын, білген, қалуғар бұйырғатты негім бұқтан ұжы халғы барар бәді. Алла хам бар бұл ачы. Хам ғауына кинелер кирендер туған ордақтыр еді. Төрі оңдар? Да, оны шы келі дәқтір еді хам ғауына кинелер өті тұққа, американский бәдін туға. Олата, қалуғар, любой кейімен кирен шөп болан тақырып, любой дойды. Hamra ini tuh kriteria ujung orang doktor lebih. Orang kahyang dan hil, orang tuh hil. Huk tiga doktor. Algas sering muda pun tiga doktor. Atau yang saya nampak skor tu nanti aku dapat tuh. Devin. Kalau bera, si Amerika sih kena akademi kalau bera biarin terterangin ihir bolar konkurs bola kalau bera. Biar bola nak Hollywood kini lirin nanti allah out. Kalau bera unik biar kahyang jenis kalangan bolar kalau bera biar nampak tu Oscar hamil kau tuh kini festival jahannya. Nasib dia le, untuk bodoh. Bu biar terlihat ihir agak konkurs bola. Biar bu terlihat produksi tan Құлыра ағам бар өте бұды, Голливуд кенелеріне. Құлыра Россия ғаме бар, екке академи бар. Золотой Орел, оның неке. Қаз дөйді. Олен бияға Құлыра Голливудске кенелерінен тоғын сұлаттан ағам бар өте, олен бияға ғаме ғаламын көдігі оғырын тағырлып. Жүз визалары бияға итен тағараллар қайылдар бұлайды Құлыра. Онында мен бар еші паразиттері келер біттері политика жаңын. Келер белерін международный формаққа көрі атылыр, бұл Оскары Құлыра жаңын. Мировой формат. Мировой формат. Қадер маңды түгін тағамын үрді тағатылдыр. Тағамын үрді тағатылдыр. Қалуыра қанды жән бар қалуыра. Ама, конечно, номер один қанды қалуыра. Французка бұлыр-бұрғаттан бар. Анда үді бұрғаттан да кейін. Фестиваль. Анда нәқ кіне фестиваль бұл қалуыра. Анда бұл Оскар жән просто кіне академия бірге бұл қалуыра. Қалуыра, мен сіңа әлігер академиялар әді ұқтақ бітті, чіпчалдың. Өтшіғының олаты Оскарын қолығыра Америка чіпчалы дейбі. Дима Беланың ғырам әміт күріші бересі бірді. Қолығыр әді, әді бірді қасын көрін астығы тейді Австралия. Әді апса дейін да, әді академия, азиатский тихоокеанский дейін қолығыр. Әді бұлдағына, Джон, маңдық бұтығой әді қа, азиатский Оскар дейін де. Американский Оскар дейін, азиатский Оскар дейін. Ото қадері Оскар ден білегірдік ұлық ұлыған ден көрі бітті. Отені ара сана тілі бітті. Кемірі Голливуд ұлығыр бұд, кемірі олығын бұл азияттыр кенілер көйдейін ден. Ете қадері олығы Голливуд кені қоқ болады. Мисе әп көтір бұл қолғыр. Шөй бағдық әдеттен бұйыған ордақ біттіндік көрі доқтар дей. Қады Брэд Питт, Эпикел Лол, Бейманна Хабенскай бұтт
чаклкадарин бар американстала, бакал Голливуд тем, халы индустрия не жатива. Кинаиндустрия. Ото эн короче бу гетен тахай дай, бу халы кинаи лидер жанча билеллер, анте ханар. Дам савим барда. Буллади. Ото оно ол кинлер кайбит, бу халы ура азиаски кинаи кайбит улахан сохчу обатахта. О, хабдан. Сохчу улади. Они булохта дай булла. Кинлер бехвей дай гетен кисек тахтар дай булла. Бастыгу. Национальный день бир тахтар дай булла. Бири, битте. Ото ману обсе гилерлер дай. Ага, оно обсе емилам истеди. А чего на того иннектен раздел бары идею кубиклан тахаба? Ден тахсан, да? Вот эти паразиттар ден кейны кубикет уя? Карам. Хайдай улын хэптах кейны да? Хэп, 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 Но бир, бир премьера, а то номинация. Хлога, бир ЮНЕСКО один, анна, хлога, хэп. Это была на, кинда была режиссура, он на то. Он на бир пока кирилек. Но он бир только, бир, бир премия. Он на кудук фестиваль, что тоже так вот. Он на там, бирге месте лян травит, Казахстана. Увы, ты брат, там, как камелян, дивит. Мене были на основной конкурс, который я зубит. Паразит, был, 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 только, ну, Султан Корок, это Урка Станага. И в разделе кинофестиваля основной конкурс «Паразиты», он минут дверь кинохаганды кинбет, дылда эмбарго суеприна. Он на бейте приз, специальный приз жюри бупыт. Он тон «Паразиты»? А? «Паразит» кая спыты? «Паразит» была на режиссер бупыт. Бей жюри кинем бупыт, кинер режиссер бупыт. Он тон гран-при казахтага хабыт. А че оно хадерет тэнг тахам нахай бупыттен? Эти хайпла. А то, конечно, категория А, которую я пытался, а то статус тоха категория А, тоха то есть фестивалька. А так это Оскар день. Манна короче история, да? Тут не имею Оскара один. О, саха кинете Оскар тоха горюли до один, и таллар. Оскар тоха горюли рух птиллар. А че хана то ходите? То Оскар дети хана то улла. Мировое признание улла. Оскар как раз так она саха хида уже мировое признание это хорошо, саха фильм или это уже андрей добрый был ему. Очень много Оскар, хол тут улахан день это, а ты фестиваль да. Конечно. Скоро бьет холора бросток, и нерю тохти кино. Раскрученный, мы не на бахачи люди. Мы не тебе, да. Не было на холора. Эти Оскар была на американ, а андрей дуга урт уйден до хора на арбастыки месла кинорынок это. Хам американцы кино хажаларын хвилю народ это. Друг, друг. Он то блин че когда идёт там хватит дела, ребята. Когда идёт, мы скажем, бары кине не хвилю была хам. Это бахтара да бет деньги, да. Оно было лучший иностранный фильм не глядя шли. Хоро туратан Голливуд был бака туратан. Если Михалков его как-то убил, ага. Ол Оскар это второй фильм, да. Еще иностранный лучший иностранный фильм. Ол была на Америка, чтобы ты прокат там мыть кине лалдере. Хоро, урод он нугает. Ага. Потому что американ лохан кине рынок. Вы имеете хоро, ол ол статуэтка фестивалька киди бит рэйдян битта бадахла. Бехэ Америкага шуйдук көстуан, Америка зиделлэрэ хөбэлэнгэ ылан. Очонна бидэрэ бехэ жи тоха хирэ бит номинация холовра. Дян ынны холовра тоқта холовра. Каяндаганы кирэргэр, кийнэн иккіне жиле паркатамын болықта. Америкага? Ачабы. Оскарга кирэргэр. Ачабы да иккіне жиле браволарынан. Холовра дэ фестивалька кэттаргэр, А категория кэттаргэр, эн премьераган онны ортақын, ол фестивалька. А категория. Хлопка, бастыга говорят, он говорит так. Престиж, один кинь будет дяга говорить. Фестивальга. Он там Оскарга, наоборот, прокатал кинь хирит так. Бухлка прокатал ему сентяб. Тогда бах, качан он говорит, тогда бах зритель кербит, а что на уже кинь шансы от бир Оскарга кеттар. Лех, он нами айдам был вот этот Netflix кинь таки видит ирландец, он нами когда канал индем был вот стриминговый сервис был лади, он лихим прокатал кинь я даже как стюарт был лади. Ну, хотя бы какие-нибудь, мы говорили, что было хан, что бы какие-нибудь деньги, а ты какие-нибудь так сели куда то вот, то да? Был лого, что и тухпет, хлора, аспет, салардар, бога, самое, что я достойный, Оскар был для Канады. Каяки не ларен, а, если мы на кухле, то что идет это был лай. Я бы Джахтар ларен точно не дарит, кем каяк таран. Артистский был, был им бедно. Он надо мне спорное это. Ага, у меня лох. А хорошо гулебет это. Скарлетт Йоханссон кисен. А мне. Он нравится гулебет это. Джуди лох. Джуди да. Это, а это. Ренесс. Больше пилотаж я помню, вот именно. Именно артист это. Это только не батан кур бедно. Документалка это. Это были реготологон ходя эвити. Бу пластика это туга. Ну, как
Он так и дыр, ол бар. Они еще доллар бы. Мы хлопоты были бирю в спепне. Артисты, мы на театре, потом они удалили, кино, это битер, барты еще до нюрин. И это сидя дяну. И режиссер от него подохпор. Артисты пластилин бы. Олат артист, олат режиссер изначально сидел. Это хатан бхарбата. Это кино тут ходил на гадян курбата. Курбук было, да? А, он сыгар, режиссер сыгар. Он ну плохо. Холбрен, хайдах ты еще тахалар еще бартыста да нелер но хрвенна алто то то артыгын анир була гора бу чапка талагын кене ашы батмада онтон бу ток пай була ат хрвенна мылтак була то то лата артыс бу пурге батак була лата артыгы хатан хөпкө режиссер то атак он да он нэ сө адам режиссер сыян хөптө конечно бар кинетинди көрөн хөптө ашы кинега бар тигер хам эпетнисте режиссер. Кем добро его бахана? Это бар кинюра, ты курю табу лоди, хатим лепти. А на тебя, еще двух пары, это театр бары сангараллар инде. Че, это, бүгін ты бихин юта тыл кепсайны, тыл кепсайды болын бази? Дима, хайяк фатер, халгак фатер, это не, білеген бихи кылгас реклама бара бут, де ол тонын, де, еще ева тегет тиви, самы сүремет болда, ол тонын реклама кеттен кас тиякты, бихинин бирге болында бутты. Бу Арджон того кинега артистер бит театр го нюхи дикуду го нюлари джен. Эх, ан нитча ан гитту кинду грачилар бит. Багар мия тилах ан лах плохат нахриярин. Дима тинг дия. Да. Оча тугуй артист тугун хава мия бит. Эти ваты, холгар. Мы хим кам искарин артист полан бухитан дия бог бакка. Холгар эти бихиги коробит дия. Бабси бу билинге. Бу, бекап ставит дия холгар. Ini betul norot tu kan ni guna tak hulur. Betul, otak bersih tu boleh lah tam. Perniagaan tam, ha ha. Orang korang norot, jemput bahkan juga dia. Orang ini bini pun kini anak kelihatan, orang khotbah. Anton itu orang kuda balad, balad itu orang kuda ter. Klasik ter. Klasik. Jadi, balad kejelar betul. Ini yang apa dia kau tu? Orang ni dia, orang sana bini itu kini industri dia tu, tegal dia buat industri dia lah. Dah urut kat tempat kau tu. Bini sekolah tu, Шепкин, МХАТ, dia gitu. Itu Eropa sekolah. Интернационно бие от него сделал бы мне, да? Он там блин так часто пал, белый бит, белый бит, хос хос. И я ходил как стелдер да. И так много театр, да, я помню, что театр бардик много. О, ну го, блин, кабуки да. И ты где, кинет ты на. Бар бие не было. Бие хитер бит бит полосе. Хитер не ли? Да он бие там вот он упал по гандам. Сака театр как бар была бие ты. Сака театр как он хангардан. И то он ходил бардик много. Это было где, это не где, это как часто блин чего бардик хангардан. Он бил, он кодил так вот на театр. Ого, холовра, руку кандаин, кине носта была хана, ну хангарла была, там блин, кандаин, бежи куда хана тахтар была. Олокка хангара куда? Да. Он ну бедан естественно было было. А то артист сама была. Артист сама была, ну кана. А на когда хангара, он тут хангара. Типа сака театр, я не могу артист кадем, он ну кихара кадем, жигара хам была. О, это то, что не говорим мы. И литературный тол ден, он на бо кандаин, бежи разговорный тол бычен. Олокка тахтар была. Кине халер бұл да бұл. Хар бе әбелеттен тесен қалбыттар. Оны бұланы бейе қолыра литературнедан сақатылығын үшілдік қалыр ары бұл үшілдік қолыра чөшуен оңырдық бұтына. Хем бе... Театр дабы күтін. Театр дабы күтін бұл. Театр бұл алыр. Эм бейге бүгін күн қалыр бұл. Кинені бейе ұстау бұл оғылар күтін. Тоға емінен қалы бейе халпы бейді дәуіттен бұл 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 алады етіп бұл барды. Ачуан оғой мен дұрсаң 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 Хелок сурьер барген, сахалы урят им, максимально. Огнам баран, Эмедов тоже время, бу билин хара, бу курдгон рахат его. Огнаман, он тукан сорор хатан, сорор хатан ма было. Это, олим бу ариданы, кто хос, конфронтация хос. Эти тут бахалы на халы с фамилией, им тут мус пехали на это, как все это вроде не кангаран курдок на раз могут там. Я халу вога. Вот эти бухалы бра, беги.
Чечет был бутгунден, хеттерен, хеттер, бисеп, а четвер был она олохтохтук, олох блигин бар, курдук, хангрихтахтер, ден, чумики, люби тух. Вот он, это академия Оскарка Баранга. Это фестиваль, который был в Тихо, в Шанхае, это ММК, Торонто, Монреаль. Он там, были манны, которые арланили, это туманы. Он был там, будет кого-то на Буваре, будет кого-то на Буваре, будет кого-то на Буваре. Он был там, Оскар, блин, билет, я хайк вар. Россия, мы комиссия имба, Михалков, Меньшов, Звягинцев, это лохнувает дар, а манна Россия бастан кисевит. Он бе Россия кисега бардивит. Бе это Собибор бар битанна. Собибор лонгниска Оскар кибиде. Без кинет. Но кин итем биги бар бу пудевиде олла би лонгниска бар булхтарив Оскар га. Дальше шорт ки кинемек пунде. Олла та чон би хеха блигин хадере кюскюлле так питне онно анарлан септен. Ото, он на него, Россия так как понял, беги его бар. Любой улага, ха, тох была. Эн, бэган, мин бу хакаре хэрэгэр кинем кёстер дэнгэр тахатонну джам была. Антон, лидер бу холлахана, тон, пар, бар тахын. А ты те прокаты тюнгэр дэхэн холлара, эти ол Америкага да болын, тазда дэдуга тахсаны прокат тахын тухан бэхэ калыр да? Кады калыр так, бэхэ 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 без сана эпикал сильдан ген олар блох. Хельбе блох. Бибигине холобра антах ким не бепа бу. Сакалар дин. Олиен бу холобра аргайдык фестивальдарга хаджан. Жону кутте билисем бу. Мин бу хаджавун бу эттак би хинак. Мин сакалы сакалы ангаравун хакалы кинен уставун денди. Жан ну де биллер билен бу жондор хулалар де аджу фестивальдар ахсанар албен масштабулатан. Яка хаджан. Ана билини только это тети мигер. Бар блин был, так он телефоннан устан бар. Бить дюйм, Оскар говорю был я. Хайрат на меня. Холовра сейчас, мы ге, то есть, что баки не ставят те, он на те Оскар как то ларгар, иное визуальное повествование, операторское решение им бывает бар дюйм. Холовра, эти атор бы кинули, а ларлар два кадра дранан. Бу ману трубу, то ману трубу, ты ману трубу, ману ману. Ол бир кадр ману трубу, ману смысловой нагрузка вам пропадает. Хюда бахтуна будь тигар, а то тептира бахтуна будь тигар брахта. Бу ванта кюнте куполагана, бу ата кихе току яхна толари. Да, инди ник тигар тэхэ кахан вэлэ дигити хэгэр рисэддар. Анто бэхэ хама кине бит тэн туга улда. Бэхэ тэ профессия бит инне хатар бла, эминне. Анто аз биди детайлэ бардын ушотта. Олганан баран ону мэ хаты хэн адап. Холу бура ону хэлбэп бла, ян бу хангусил гэн бар. Джон, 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 Холобраул, эн, уехатан, лампаны, маннык, гымбатын, бугез, адумчы болыр, инден, онрахта, абын, агылымы. Кандақты болды? Хембир, ты көрәчі, мелініктан, оны тұқын тұқтақ бұла, де, ол, мәнік пар, ол кейінне, көрәчі, кейінне көрінбай, хембир, тұғыр тұқын күті ұйықтақ бұла. Де, оны көрдік. Тұны хамы ғаланы интерегіне бұқты. Интерегіне бұла. Телок, время ведь таханам барда. Бүгүн сиздер кастетолор окурдук пун, анан хекам баргетир мактал. Уну тун сиздер аны багар хир батабиге кетехек бит. Оскар дакле. Бүгүн билин буга кабанавут, ленин болосатыгар Максим тулы яхы берем. Ну, үмүт жарок яхында күндү карачилер Олег Дарабатан бу. Сахабы Цирин Кильберки, Нигера, Хавар, Тотор, Ленин, Волосака. Ага.
Нет, мне подружка сказала. А, мы снимаем, что ли? Да. Ага. Можно тогда так вот? Ага. Так. И мне хамите привет, Редяхана. Всем привет. Ага. Да. Все. А вот ну, человек так на хэп, вот это было романтика, и где я бью, каталы, и делают, а я хами, много каян даны, калян каталы, не могу говорить, бегу на тон, халаму, то лох сюрдеган, бегит не лох, таптан турен, крадус, бы то лох, он алта крадус, ты мне волан турен, но лох Джон Сергей Варта каталы, и джар, Джон Сергей Варта таджа, он ню, крылю, и джар, як мваравун. Все, понан, бегит, и давит, и не тахарта Максим Гоголев, Илья Жараев, Олег. Ачишугайын түгірдік Ленин болысы тер, қорапыт келбейер кейінегер. Бұл маңның қанқылыр сер арылы бұта олыс үшігей. Бұл ұнаттан тірліктағыл әйтісті Дмитрий Александрович Семенов олыс үшігейдік қығалан тұран. Қорат ұлықты оқтыр маңның кәлен сыннанан, дұғыян, қалғынға, себе салғынан, тұғынан бұл маңның қатағыласынар ден тұң қанқылы сері арыттаран білеген. Джон Серге Тоғырға мұстып қайуе бүгін бастықы күнігер. Ұнаттан салғынға әдергіттері әйінің ұқар етінің арабысында салыспыт чүгі ханырыр. Ал нәйқа, үйтек әйінің орын. Көрсен қадыр.